Yes, good morning, Idol Lawrence. Nagpalagip manen ti PNP, gapo iti aksarno. Madisgrasya na pasamak iti panagtakpog, iti bulan iti Marso. Imuna, iti napasamak na aksidente, iti iliti pasukin nga nakatayan ti estudyante, ngayon nakita nakainom, kinaumpay iti cross helmet na. Megadwa, iti Pagod Ilocos Norte, iti Barangay Kaprespisan, ti Musepay, iti maysa nga bus driver, aga po iti panakaidong parti motosiklo na, iti maysa nga alad, ti Musay, dati bus driver, nga aga tawan ti Lopulagit inem, manipod ti poblasyon dos Pagod, gaputo na pakaruban ti ulo na, naitaray iti hospital, iti Pagod, ngayon saan imabot ti biyag na, gaputo ti nga deto nga dead on arrival. Kuna ti PNP napataray iti nagmaneho marason iti napanakadisgrasya iti sharp curve nga paset iti nakamat lugar iti Barangay Kaprespisan Pagudpod Ilocos Norte. Ken idi kalman agdamit ti napasama ka disgrasya manen iti Badog Ilocos Norte babaen iti panag dinongpar datoy maysang lugan nga inturong datoy agtawan di 20 kita 7 nga nurse manipod amin simo ti Barangay Pagsanahan na Badog Ilocos Norte na inlugon na nakalugan na ti agtawan 20 kitinan babae manipod met amismo iti nakamat mo lugar bali nagginong party may sa SUV ken ti kurong-kurong iti lugar ngayon turong ti agnatan Roma agtawan ti 50 kitalo manipod ti Barangay Santa Cruz Badog Ilocos Norte. Investigasyon ti PNP datoy kurong-kurong ulo dito'y Fortuner iti manriman iti panagpapabagatan na iti lugar idin tamasagot na dito'y may samet na kurong-kurong agapu iti bangir akalsada gapu ito may pagurop ito'y may sangalugan imuna kaya't imagaw iti linya marason meten iti indap panagadinong par gapu ito'y naipurwak dito'y aking kanigid nga paset iti kalsada narson iti panagsagaba iti sugat iti bagi digiti nagmaneho iti reto nga kurong-kurong nitarayda iti clinic iti sinait ngem digito kita na pagawid mitlaing wala nagbaling outpatient akalpasan iti panakataninda kuna ti PNP nakapagsalita meten suba na partido alpasan ti reto aksidente na pasamak iti nadakamat nga lugar so all in all Lawrence sipod pay March 1 puro aksidente iti napasamak nga doa iti pimusay agabo iti motosiklo iti pasugin Pagudpod ken aksidente iti Badog Ilocos Norte ngem sugat lang sinagaba dagiti karaman tirato nga aksidente. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM News.